Iben szerint a Bulgarot nekünk kérdett, ma Fizicin tanászat szerint a Kormandat, mert Szigorant, Bukkerot, Mulvjeit, tanászat Fáig, Nőszatot, Tartó Rattalai, Olajcsúr Szarvet, Pidánot, Vintmöntet Rattalai, Kázai. Aga kuidas see äraminek siiski õnnestus see 8 või meie äraminek ja lõpule või 30? No, on Ja see on ka laule, mis on päeval lõpetas
kõikse nimel, kui Müraata liikupoolise kohanetuleb, siis püüada igal juhul tulla siia järgmisel aastal nii Tallinn-Tartu GP-le kui SV-Tartu Grand Prix-le kui ka 30 korda korraldatavale Tartu rattale. Ja meis ütlesid, et eesseisus võistluseks on Saksamaal peetav võistlus, et tihe jalgutuspordi kaksused on jätkunud. No nii, ning meie ees on siin pressikonverentsi ja kõigis ka klubi Tartu Maraton juhatuse esimees SMB 29 Tartu Rattaralli päällik Indrek Kelk. No Indrek, kuidas hindad sina kolme päeva kokkuvõttes nii tänast päeva? No seni on kõik suurel pärased mängid või ka ära sõnad, et tänane päev on veel pikk ja pikk ees, aga väga kõluvalt, et kui väike lihtsalt hindamisega väli ratku hästi kõrvale jätta, siis kõik on väga hästi kõlunud ja lõpumus kõige olulisem õnnetusi ei ole kokkunud. Tänane päev on ka seni minu andmed vähemalt sõlliste salmadelt, läinud ja tähendab lõigusel kattarhäljikul oli väga aktiivne ja huvitav ja kui tautas kaupas väga lõikis iga üks imestumist Järgmarku päevadel nii ka väga tõsiselt oli mees ja ma ütlen, et see oli kahel hanget jäädel küll tulevalt teine mees ja nimetas tegija muidugi taas alati võib korjujas tegijakord, aga Marko Metanku tassele ei võitle, et seda on väga värgis ka liikuse käima. No nii, nüüd sõlab teile osata kokku tõmmata ja siis te hakkate juba valmistuma järgmise aasta üritustesse, kui peetakse taas, kui ta loodan, et peetakse Tartu Grand Prix, SMB Tartu Grand Prix ja olemise juurdeüritus 30. Tartu Rattaralli. Jah, eks ta nii ole, et Tartu maantusõitudega siis meie poolselt saab selleks aastaks lendes läbi korralduse poole pealt ja kindlasti hakkab see korraldus järgmises aastas kohe nüüd sama päeva õhtul, eks juba öelda, kui mitte nii lõikusel räägust, et räägime siin seitse poida ja kus on juba järgmises aastas ja nii ta räägida loodame väga ja et see selle aasta määrduski kisikus järgmises aastas natuke paranes ja on natuke rohkem ja tugevame tiime saame siia rahast joones tuua. Nii et ma olen kõrgest 10 aastat Tartu GP-st jätkud ja kindlasti tuleb jätkud aastat üle teistud. Tantsede väga kiitva hinnangu kogu korralduse pole kuulele ja negasulist etteide pole ühelegi teinistusele. Kõik on põimis ja niimoodi. Sunnar on kogunud tõesti nii põimetuse meeste ja meeste sõnastus, et kõik on valdkondale näiteks põimus. No absoluutselt, et etteheitele ei saa tõmmata kellegi ja mitte midagi ja alati nii suure masinaväärki juures ju kõik ju ei antse, et perfektselt ei saagi valmida, et on praktiliselt võimalikud väikseid veakesi juhtume lihtsalt sellest, kus me õpime ja järgmiseks korraks parandame asju kindlasti sellel nädalavahetus ja siiski on tõesti kõik väga hästi laadnud ja täna hommikul just mõtlesime, et tegelikult on täiesti uhke tunne olla tartlane sellepärast, et kõik nii linnasaavast, linnavõim, kõik võimalikud ettevõtjad, kelle elu me siin natuke näiteks ju tegelikult tõsise räägime, on suutunud väga mõistvalt, et Tartu on õnneks üks selline linn Eestis, kus saab küllaltki väikeste probleemidega nii suurt asja korraldada, et inimesed on nii tore. Aitäh, Indrek, sulle kutusua tiimile selle korraldamise kimelise vastapäeva korraldamise ning edu järgmates ettevõtsustes. Aitäh, aitäh tartlastele ja kõigile kaasaitajatele osas.